Hola, hoy les voy a mostrar uno de mis lugares preferidos de la Costa Blanca, que es Altea. Altea es un pueblo súper lindo con el mar Mediterráneo, podemos ver muchas casitas blancas y azules y en verano se llena muchísimo, así que es perfecto ahorita que estamos en medio del invierno para mostrarles los lugares con más calma, y los lugares que estén cerrados pues se los mostraré para saber si tienen la oportunidad de venir en verano pues lo puedan conocer. Así que acompáñenme en este fin de semana en Altea. Comenzamos nuestra caminata por el Paseo Marítimo de Altea. Este espacio que conecta las playas de Altea y de El Albir lo acaban de renovar y es muy relajante para sentarse junto al mar. Miren estos asientos que simulan las rocas de la playa. Las playas de Altea son de piedra, así que si vienes a bañarte te recomiendo que traigas escarpines de agua para que puedas disfrutar del mar sin dolor en los pies. El color del agua de estas playas es demasiado bello. Uno de mis lugares preferidos en Altea es Plant Shack, un bar de jugos y cafetería a base de plantas donde hacen unos smoothies deliciosos. Mi favorito es el Blue Tropicana, con leche de coco, banana, mango, piña, lima y espirulina azul. También tienen jugos y shots cold pressed y comida plant-based lista para llevar. Luego de recargarnos con ese smoothie delicioso, subimos a hacer una caminata por el casco antiguo de Altea. Las callecitas de piedra y las casas blancas del camino nos envolvieron con esa sensación relajante de la costa mediterránea, y las gaviotas nos hicieron compañía. Al llegar al casco antiguo está la iglesia de Nuestra Señora del Consuelo. Sus cúpulas azules son un símbolo de Altea. Esta plaza en el verano siempre está súper full y hoy la tenemos casi para nosotros. Mi parte favorita es este mirador al que los voy a llevar, desde donde puedes ver la marina, el pueblo de Altea y el Albir. Otra de las cosas que puedes hacer en el casco antiguo es ir de compras a las tienditas de ropa o artesanía local. También les recomiendo ir hasta la calle Mayor, donde está la heladería Que Hubo. Abren durante el verano y tienen un helado de chocolate picante y el mejor de dulce de leche que he probado. También les recomiendo la Gioconda para ir a comer pizzas. Una de las curiosidades de Altea son sus esculturas de Anthony Miró. Hay 26 esculturas dedicadas a la Grecia erótica. Te invito a encontrarlas. Ahora nos devolvemos a la parte baja de Altea para ir a otro de los puntos que no me pierdo cuando vengo. Guni Dates Cacao, una marca de chocolates artesanales endulzados con dátiles, fundados por una familia de Lituania que emigró a Altea. Estos son los moldes donde hacen aquí el chocolate, y pues aquí tienen los granos de cacao. Aquí ahora. Estos son cacao. Miren qué delicia. O sea, esto después los tuestan, ¿verdad? Sí. Estos los tuestan, miren el grano de cacao. Puedes pedir los chocolates por su sitio web y venir a buscarlos a su obrador. Compré de menta, canela y vainilla, que es mi favorito. Vamos a hacer una parada acá en Alhama. Alhama es un mercado natural, un mercado ecológico y herbolario donde vamos a buscar harina de trigo sarraceno para hacer unos ñoquis de calabaza. En Alhama tienen legumbres, semillas y frutos secos a granel, y una buena variedad de verduras y frutas ecológicas. Agarré unos limones y unos arándanos para el fin de semana. Tienen kombuchas, jugos y estas barritas de dátiles, manzanas y canela que me encantan.
mantequillas de frutos secos, leches vegetales, helados veganos. Encontré una de mis infusiones favoritas y lo que realmente vine a comprar. Aquí está. Tenemos harina de trigo sarraceno para hacer nuestros ñoquis sin gluten. Llegamos a la casa a hacer los ñoquis. Primero pelé y herví las patatas. Luego mezclé puré de calabaza, puré de patata, harina de trigo sarraceno y sal hasta obtener una mezcla homogénea. Las separé en partes iguales e hice bolitas. Luego con una liga les hice la forma de pequeñas calabazas. Las puse a hervir hasta que subieran a la superficie y las cociné en mantequilla aromatizada con romero. Quedaron divinos. La mañana siguiente tomé una taza de agua con limón para comenzar el día. Luego fuimos a tomar café a nuestra cafetería preferida de origen Coffee Roaster. Queda en El Albir, el pueblo al lado de Altea, donde tuestan el café que traen desde diferentes partes del mundo. Me pedí un capuchino con leche de avena que estaba muy rico. Aquí estamos en la playa de El Albir y lamentablemente va a llover, así que la caminata que íbamos a hacer al faro dura aproximadamente como 1 hora y media, pero no la vamos a poder hacer porque está comenzando a llover. Miren esas nubes allá atrás. Pero bueno, les quiero mostrar esta playa que ahorita, obviamente por el clima, está vacía, pero me encanta. O sea, es una de mis playas preferidas para venir en el verano. Te pones tus zapatos de río y es perfecto, súper cristalina. Y bueno, vamos a dejar el video de hoy hasta acá porque voy a ir a la casa a descansar, ya que pues no tenemos el clima para subir a el faro, pero en otro video, otro día, les muestro ese camino. Adiós. Si te gustó este video, dale like, suscríbete a mi canal si todavía no lo has hecho y compártelo con algún amigo que pudiese estar interesado en conocer más de Valencia y sus alrededores desde un punto de vista saludable.